Yan guys, oh, ang laki oh. Ayan oh. Oy, huliin ka ngayon. Hahay. Oh, huy, huy, huy. Ayan guys, huli na. Oh, huy. Uy, babae. Mataba ito guys, mataba. Malapad yung katawan. Uy. Ayaw bumitaw. Ayan oh. Bitaw ka na. Ayan guys. Oh, hoy, hoy. Ayan. Lalaki oh. Oh, hoy. Hanap pa tayo guys. Marami dyan. Dito na sila eh. Dyan sa gitna, marami dyan. Ayan ulit guys oh. Ayan oh. Ayan guys oh, ayan oh. Pwede na yan. Yan, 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 yan. Patakbo, patakbo. Ayun. Kumubkob. Mailalim oh. Pakita ko naman. Pumasok po sa loob ng buhangin. Nakita ko naman. Ayan. Huli ka na boy. Marami ka na yatang huli ah. Not bad. Muntik pa nakawala eh. Kala ko naka-open yung video ko, hindi pala, sayang. Maganda sana yung tagpong yun eh. Yan oh. Malalim siya, baka hindi ko makuha. Anong malalim? Nakakubkob, ayan oh. Ayan. Ayan, babae yan eh. Yun. Ashler ko yan oh. Wow. Babae, malapad yung katawan. Yan. Huli. Ako. Malaki. Malaki. Andyan sa'yo. Ano na. Malaki ba yun? Uy, asan na? Kasi nga madilim. Andyan yan. Punta dyan sa'yo. Kumubkob yun. Maapakan mo na lang yun. Hindi lalayo yun. Yari ka ngayon. Kunin mo, kunin mo. Ayan oh. Nakadip pa. Ayan, yan. Ayan oh. Oh. Parang lalaban eh. Ayan, yan. Yan po. Yan siya kukuha. Ayan, yan. Baka makawala na naman. Op. Ayan no. May pangkatanan ba? Ayun. Oho. Hanap pa tayo guys. Hanap, hanap. Ang babaw po ng tubig. Hanggang tuhod lang oh. Ang lawak po nito oh. Pispan ni Boys Bandi. Yan. Loko yung Indian na yun ah. Nagbukas pa ng ilaw oh. Liwanag tuloy dito. Pwede na yan guys oh. Maliit, maliit. Pero mataba ito.
Pag maliit, mataba eh. Yun. Ayan o. Yan. Hanap tayo ng malaki. Ayun. Ayun guys. Meron na naman dito. Uy. Nakadip pa na siya oh. Haba. Tatakbo. Tatakbo ka ah. Yan. Huli. Ang laki oh. Uy, nakadip pa. Nakadip pa. So ayan, nice. Haba eh. Yan, yan. Meron na tayong panggata guys. Let's find again another one. The big one. Oy. Ayun si madam. Pati halaan guys, oh, lumulutang na, lumalabas yung halaan, oh. Ayan, kunin natin, sayang. Ayan guys, oh, halaan yan, oh. Ayan. Dalawa na yung aking napulot. Wala dyan sa gilid. Ayan, uwi na tayo guys. Wala nang mahuli. Nagkakain na ng mga flamingo. Pero malalaki naman tong huli natin. Ay, kinain ni flamingo. Bago yung ano mo ah. Pangsalag mo sa lamig. Siyempre. Pagsamahin na lang oh. Yan. Hoy, hoy, may kapalit yung ulam natin kanina oh. Ang lalaki oh. Oh, hoy, yan guys, yung aming nailawan oh. Crabs. Saka isda guys oh. Oh. Oh, Baba na. kulagtik mo. Ay, bagong huli eh. Ayan guys oh. May pang-ulam na naman kami. Pang-sigang, paksiw, prito. Ayan. Hala. Kinagat. Tungkol sa crabs na to, nangangagat. Kaya pala gulgula. Meron pang isa. Meron ako nakuha Meron dito. pang isa oh. Ayan. Ayun. Wala mawala. Ito, nasayot ko. Wow, galing yan. Nura yata yan. Lalaking crabs guys oh. Ayan oh. Yung hipon isa. Buhay pa yung hipon eh.